Mae'n braf iawn I fod nôl yma yn Ysgol Gymraeg Llundain gyda'n athletwyr Gemma ac Aled yn dathlu pob dim am Cymru, ein iaith a cyfle arbennig I ysbrydoli'r gynhedlaeth nesa. Oedd e mor cyffroes, oedd e'n mor dda, ie, oedd fi'n caru e. Ar ôl I gweld Gemma yn neud fel gymnastig yna ac Aled taflu e mor bell, nath fi a fy ffrind mynd I dal ohono ni achos oedd e mor dda. It's been amazing. I hope that we've inspired some people to pick up a sport or even join our sport. It's just so nice to see all the kids, see how excited they get seeing the medals, and it was a laugh seeing Aled try out rhythmic. Oedd e yn fantastic I gweld Gemma a Aled a ni eisiau nhw I dod yma eto. Mae'r plant wedi cael llawer o ddydd allan o cwrdd â Aled a Gemma, cael eu ysbrydoli, a jyst dysgu am sgiliau o magu hyder, dyfod barhau a mwynhau beth maen nhw'n wneud. Felly, dyn ni'n lwcus iawn yma I gael y cyfle. O, anhygoel, profiad anhygoel dod yma. Mae'n anhygoel I gweld plant siarad y iaith a dathlu popeth Cymraeg a gweld y ffaith bod nhw eisiau gwybod amdan y gemau gramlad, y chwaraeon a beth fi'n wneud. A wrth gwrs, yn just anhygoel I gweld nhw yn chwarae efo'r medal a gofyn siwr gymaint o cwestiynau. Mae'n wneud I fi falch o fod yn Cymru. Fi pob amser mewn mas na, jyst eisiau dangos I bawb beth chi'n gallu wneud efo'r nabledd a y ffaith bod chi'n gallu cystadlu am Cymru ar y llwyfan enfawr. Fi meddwl oedd ni'n... Mae'r ysgol yma'n wir yn lwcus, oherwydd ni wedi cael llawer o ymwelwyr special I dod.